มาก่อนเวลาโอเคโอเคขึ้นเรียบร้อยทันดิมันไลฟ์ต้องทุ่มหนึ่งนะถ้าทุ่ม10กลับไม่ทันนี่ก็ไม่ต้องพูดแล้วนะสวัสดีนะครับสวัสดีนั่งรอกันไปก่อนนะอีกประมาณ20นาทีนะว่าแต่ทำไมเดี๋ยวแป๊บนึงนะก็ว่าอยู่ทำไมสตรีมมันดรอปมันไปเปิดโหลดไอ้นั่นอยู่เปิดโหลด Counter Strike อยู่โหลดแพท Counter Strike ก็แย่แล้วแป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมเปิดหน้าไลฟ์ค้างไว้ด้วยเพื่อทาง Genshin Impact เขาเริ่มไลฟ์แล้วผมจะได้เข้าสู่นั่นเลยสักครู่นะจริงๆมันก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ายังไง ช่อง Official เน็ตเน่าหรือเปล่า YouTube เน่าน่าจะเป็นที่ของผมมากกว่านะครับเมื่อกี้ โอเคไลฟ์ยังไม่มาเนาะเพราะฉะนั้นเราก็ใจเย็นๆก่อนแล้วกันนะครับโอเคน้องผมสวัสดีครับสวัสดีนั่งรอกันสักครู่นะครับเพราะว่าอีกสักพักนึงแหละกว่าตัว Special Program จะมานะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมไป Daily Quest ก่อนแล้วกันเนาะเดี๋ยววันนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับนั่งกันไปเพลินๆก่อนแล้วกันเนาะช่วงนี้นะครับผม สบายๆครับวันนี้ในที่สุดเราก็ได้ดูสักทีนะSpecial Program ผมไปดูหลายช่องเน็ตก็ดีนะแต่มันค้างจริงเหรอจะเป็นไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเป็นที่อะไรนะสะใจดีจังสวัสดีคุณโซล่าครับผมสวัสดี開始回ってカンパオーライโอเคนี่เราต้องขึ้นไปข้างบนสินะสวัสดีด้วยนะครับสวัสดีโซละเป็นไงบ้างรอยังฟูรินะจังของพวกเราจะได้เปิดแล้วนะจะได้เปิดในสัปดาห์หน้าแล้วนะครับ อดใจรออีกนิดนึงแล้วกันนะตอนนี้ทางทางช่องหลักก็ยังไม่มาเนาะช่องหลักก็ยังไม่มาแต่ผมย้ายมาไว้ที่จอนี้ก่อนจะได้รู้ว่ามาไม่มาบางทีมองไม่เห็นว่ามาหรือเปล่า โอเคสวัสดีครับคุณไลฟ์สวัสดีจ้า โอ้ยคอแห้งเหลือเกิน
รอกันอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับผมแหมรอกันมาจะเป็นอาทิตย์แล้วเพราะฉะนั้นแล้วก็อีก10 นาทีเป็นไรไปใช่ไหม อีก10 นาทีเป็นไรไปรออีกสักครู่นะครับไลฟ์ตอนเย็นเห็นลิคาซีนตอนเช้าจริงเหรอเนี่ยมาไวขนาดเลยเหรอรวดเร็วทันใจ เหลือเกินนะเหล่าลีเกอร์ทั้งหลายแต่ก็อย่างว่าแหละนะครับก็ต้องหลบกันให้ดีนะของแบบนี้ต้องหลบกันให้ดีนะครับ โอเคตอนนี้ไลฟ์คงใครน่าจะจบไปตั้งนานแล้วใช่ปะผมไม่แน่ใจไลฟ์คงใครจบไปแล้วใช่ไหมอ๋อผมมาผิดเหรอตรงนี้วะเป็นไงบ้างคงใครผมก็ไม่ได้ดูนะนะครับต้องบอกว่ากลับบ้านไม่ทัน เฮ้ยหรือมันมาตอน6:30มาตอน6:30ป่ะแสดงว่าอาจจะยังไลฟ์กันอยู่นะครับเอาเป็นว่าใครดูเกมโน้นอยู่ก็เป็นยังไงกันบ้างครับเจออะไรถูกใจก็แปะมาบอกกันได้ รอกันอีกประมาณ20 นาทีนะครับตัวไลฟ์ถึงจะมาเนาะประมาณ18 นาทีด้วยกันนะครับรอกันไปสักครู่นะฮะผมนั่งปั่นนิเกะอย่างเดียวครับไม่ได้ดูเลย เราเนี่ยมีเป้าหมายในใจที่มั่นคงสินะนิเกะอย่างเดียวที่อยู่ในใจของเราใช่ไหมคุณลูมิมันเป็นสุภาพบุรุษที่แน่วแน่ดีนะยินดีด้วยแล้วกันนะ กินข้าวรอจากไปจ้ะ見切りました射剣戦フェールスいやカンタ到来เล่นสนุกเหมือนกันนะเจ้าตัวนี้นิเกตตัวโคตรเฟี้ยวฟ้าวต้องเอาหน่อยจัดไป อันนี้เล่นเฟรมเน็ตเป็นสายกายภาพเลยนะสนุกดีนะสนุกได้พูดแรงเกินพ่อหนุ่มใส่ในทอยน้องอยู่สวัสดีคุณข้าวปุ้นครับผมสวัสดีครับสวัสดีของดีนะผมว่าน้องเก่งนะอ่านมังควรเราจัดไปครับผมไปผิดที่เหรอทำลายอะไรวะมันคืออะไรวะอ๋อผมเลยไม่ได้มานี่ว่ะ อดใจร้อนอีกสักหน่อยนะครับไม่นานเกินรอได้ดูแน่นอนนะครับเควสนักสำรวจผมก็ยังไม่ได้ทำนะเนี่ยไม่ใช่ดิเขาเรียกอะไรเควสศูนย์วิจัยผมก็ยังไม่ได้ทำนะโอเคป๋องตกลงมาในน้ำแล้วไม่ตัวเย่ด้วยตัวเย่ในนุ่มพวกก็ยิงอย่างเดียวเลยโอเค รออีกหน่อยนะจ๊ะช่องหลักก็ยังไม่มาเหมือนกันนะเพราะฉะนั้นรอต่อไปโอเคอ๋อวันนี้ Overflow Mastery ว่าแต่ไปฟาร์มอะไรดีอะว่าจะฟาร์มมาอัพไอ้ฟิล์มเน็ตเหมือนกันนะเพราะว่าเพิ่งรู้ว่าของอัพฟิล์มเน็ตมันไม่ค่อยเหลือแล้วเว้ย ตอนนี้แล้วกดผิดต้องคุยกับโน่นสิชอบเลยทุกทีโอเค
เย่ขอนอกเรื่องทำไมช่วงนี้แมนยูมาแรงไม่แปลกครับไม่แปลกฮะถือเป็นเรื่องปกติมากเพราะว่าผลงานไม่ดีมันก็ต้องโดนเป็นปกติวะ โดนกันทุกทีมแหละคุณเอ๋ยแมนยูเป้ามันใหญ่หน่อยแค่นี้เอง เดี๋ยวแป๊บนึงนะขอดูเลยเช็คเลยแป๊บนึงนะช่องหลักก็ยังไม่มาเนาะยังไม่มานะครับวันนี้ไม่มีนัดถอยหลังเหรอหรือยังไงก็ไม่แน่ใจอาจจะเริ่มนับตอนอาจจะเริ่มนับกันตอน1 ทุ่มก็ได้ครับไม่แน่ใจเหมือนกันยังไงเนาะมันอยู่คืออะไรทีมฟุตบอลครับผมเฟรมเน็ตมันใช้อะไรอัพวะแป๊บนึงนะเฟรมเน็ตใช้วันนี้พอดีเลยโอเคสวย โอเคใช้ทีมนี้ลุยเลยแล้วกันนะผมว่าไหวสบายๆเฟรมเน็ตเอาอยู่เฟรมเน็ตเอาอยู่แล้วนะครับโอเคมันเป็นตัวที่เล่นสนุกเกินคาดนะคือตอนแรกที่ผมเห็นมันดูเป็นตัวที่โอเคมันตีธรรมดาถือว่าไวพอสมควรนะครับแต่พอไปเล่นไปเล่นมาคอมโบเขาเล่นสนุกกว่าที่คิดนะหมุนติ้วเลยเหรอโคตรมันอะรัวๆบอกเลยเรียบร้อยใช้เรซินกันสักหน่อยนะครับก่อนที่จะไปได้2 อันเลยสวย ก่อนที่จะไปดูไลฟ์นะครับรอสักครู่นะรอสักครู่ฉันจะต้องย้ำคำว่ารอสักครู่อีกกี่ทีนะบ้าเอ้ย見切りました反則攻撃治療は僕お別れの時間ペールスカンパ到来ペールスโคตรสะใจ逃げ道はあります射牽制突破口回って30,000 กว่าก็ถือโอเคนะหิวโค้ดหิวเพชร รอน้องใช่ไหมล่ะรอฟูรินะใช่ไหมล่ะใจเย็นๆก่อนนะพ่อหนุ่มคนนั้นอ่ะใจเย็นๆลงก่อนตัวละครยังไม่ทันมาให้เปิดเลยแต่ก็สัปดาห์หน้าแล้วแหละนะครับนั่นหมายความว่าเราจะมีเวลาเปิดกันค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันเนาะนะฮะ ไม่ใช่สิต้องบอกว่ามีเวลาในการตัดสินใจน้อยเหมือนกันไม่ใช่ว่าเวลาเปิดเยอะเวลาเปิดมันเท่าเดิม เวลาเปิดมันเท่าเดิมนะแต่ว่ามีเวลาในการตัดสินใจสำหรับแพทนี้ต้องใช้คำว่าแพทนี้นะน้อยลงนะแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกนะผมว่ารับได้พวกเราไหวกันอยู่แล้วจะตายเอาสะใจโคตร
ผมต้องมีดวงกับเกนชินแล้วนี่เก๋ ออก2 ทองเลยเหรอจัดไปดิขอให้โชคดีแล้วกันนะสำหรับการเปิดกาชาครั้งหน้านะคุณดูมี่นะขอให้โชคดีขอให้โชคดีนะประเด็นคือมันก็ไม่ได้ง่ายๆเหมือนกันนะใช่ป่ะนะฮะต้องมีการลงทุนกันนิดนึง ฉันหมายถึงว่าเติมตังค์ยังไงแล้วลงทุนสักนิดหนึ่งนะเพื่ออะไรมันจะดีขึ้นนะครับโอเคเดี๋ยวกลับเข้าเมืองแป๊บไลฟ์มาหรือยังสักครู่เหมือนไลฟ์จะขึ้นแล้วนะโอเคเดี๋ยวไปนั่งรอกันตรงนู้นแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมปิดเสียงก่อนปิดเสียงก่อนนะครับนึงนะต้องไปหาที่นั่งก่อนข้างหลังมีที่นั่งอยู่ไลฟ์มาแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังอยู่ในช่วงของการนับถอยหลังกันอยู่นะครับผมเปลี่ยนด้วยหน้าจอตัวไลฟ์เลยแล้วกันเนาะโอเคสักครู่นะโอ้โหกดผิดโอเคยังไม่ได้ปิดเสียงเลยนี่หว่าลืมไปลนโอเคสักครู่นะฮะ เครื่องผมมันร้อนแรงถอดเคสออกไปชี้เพื่อนดูเกิน โอเคผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าเสียงมาหรือยังนะเสียงมายังน่าจะยังเนาะโอเคเขานับถอยหลังอีกมันไม่เสียงยังไม่มีเนาะเพราะฉะนั้นผมเปิดไว้ที่20แล้วกันนะครับยังเปิดเพลงคอไปก่อนแล้วกันเนาะ ก็ต้องบอกว่าดูจากรูปหน้าปกแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับเห็นรูปหน้าปกแล้วเป็นไงฮะ สวัสดีครับคุณฟิสสวัสดีครับหลอกกันดิ จะบ้าเหรอสวัสดีครับสวัสดีนะครับอีกประมาณ6 นาทีนะครับยังไงก็ตอนนี้ก็นั่งรอกันไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะนะฮะยังไม่มีอะไรเคลื่อนไหวเนาะแต่ถ้าไปดูรูปหน้าปกแล้วเนี่ยเราต้องเสียน้ำตากับเควสอาร์คอนเควสนี้หรือเปล่าครับทุกคนเหมือนตอนที่เราเสียน้ำตาให้กับนาฮิดายังไงล่ะใช่ไหมเห็นจากปกก็40 เท่าที่ดูแล้วเนี่ยเราจะต้องเสียน้ำตากับเควสนี้หรือเปล่าครับน่าสนใจนะน่าสนใจสวัสดีคุณออนด้วยนะผมสวัสดีครับสวัสดีนะครับโอเคเราตั้งปาร์ตี้นั่งดูกันเลยทุกคนก็ต้องบอกว่าน่าจะเป็นเควสที่ดีเลยแหละแต่ว่าก็ต้องมารอดูกันในภาพรวมอีกทีนะครับว่าถ้าเทียบกับเควสอื่นๆแล้วจะเป็นยังไงแต่ผมไม่ได้เอาตรงๆนะก็ไม่ได้คาดหวังเลยนะครับเพราะถ้าดูเล่นพาร์ท 1พาร์ท 2มาเนี่ยตัวเควสมันดีนะแต่ก็ยังไม่เห็นยังมองภาพรวมไม่ออกว่ามันจะเป็นยังไงสำหรับตัวของฟูรินะนะซึ่งนั่นอาจจะเป็นจุดแข็งก็ได้นะในความคิดผมน่าจะเป็นจุดแข็งของเควสฟูรินะก็ได้นะมันทำให้เราตายใจไว้ว่าแบบเฮ้ยฟูรินะคงไม่มีอะไรหรอกเควสฟูรินะคงไม่มีอะไรหรอกเนี่ยตัวละครมันก็ออกมาแค่นี้แหละมันจะมีหมัดฮุกตรงไหนหรือวะมันจะมีหมัดฮุกไม่ตอนจบของเควสอาร์คอนก็ไปเป็นหมัดฮุกของเควสประจำตัวของน้องนะครับวันนี้ CCC เขาโพสต์ว่าพรุ่งนี้จะมีประกาศด้วยสุดสัปดาห์กับ AORUS จริงเหรอดีน่าสนใจแต่เท่าที่ไปเห็นเกมเพลย์แล้วก็หลายๆคนมีการพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่า CCC เนี่ยน่าจะไม่ชิลนะฮะใครที่ชอบความชิลของGenshin Impact นะครับหรือแม้กระทั่งการเล่นStar Rail เนี่ยไปเจอเกมเพลย์ของ CCC อาจจะต้องบอกว่ามันจะอิงไปทางฮงไคImpact มากกว่านะครับคือการเป็นแอคชั่นแบบฟูลแบบเต็มเน้นสปีดเน้นการหลบเลยพวกนี้เลยนะซึ่งก็ถือว่าแยกฐานผู้เล่นอย่างชัดเจนแต่ดูดีนะครับในความคิดผมคือดูดีมาก
ต้องอยู่ที่ว่าเขาทำโมเดลในการเล่นยังไงหมายถึงรูปแบบการเล่นนะครับมีการฟาร์มอาร์ติแฟกต์เหมือนกันไหมหรือว่ามันมีการเปิดกาชาตัวละครยังไงคือเดี๋ยวต้องไปดูในรายละเอียดกันอีกทีนะครับว่าจะแตกต่างจากเกมอย่างคงไค Impact ยังไงแตกต่างจากเกมอย่างเกนชินยังไงนะครับต้องไปรอดูกันอีกทีนะครับมันเลยโลกไลท์ด้วยใช่ไหมแต่มันน่าสนใจนะคือถ้าคุณออนพูดคำว่าโลกไลท์ขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเกมที่เล่นได้ไม่มีเบื่อคุณแต่ก็อย่างที่บอกครับมันต้องรอดูในเนื้อรายละเอียดของตัวเกมอีกทีนะฮะซีขอผ่านนะครับ แค่นี้ก็ไม่ไหวแล้ว เมก็ต้องลองป้าต้องลองหน่อยป้าสวัสดีกอซ่านะสวัสดีรอดูเลย อีกนิดเดียวนั้นอีกนิดเดียวนั้นอินเดียจะได้เห็นอะไรเมืองน้ำยังไม่เคยแตะเลยเหรอต้องไปลองบ้างแล้วแหละคุณขอผ่านแล้วกันแต่ขอเดวันคืออะไรวะ รอดูเรื่องเควสนะรอดูเรื่องเควสของฟูรินะเป็นสิ่งที่ไม่คาดหวังแต่ก็แอบหวังลึกๆว่ามันต้องออกมา Impact นะครับมันต้องออกมาน่าจะ Impact พอสมควรเลยแหละ Masquerade of the Guilty ช่างเป็นอะไรที่ดูน่ากลัวดีเหมือนกันนะอีก2 นาทีนะครับอีก2 นาทีตอนนี้ก็นั่งคุยกันไปเพลินๆก่อนแล้วกันนะครับอีกนิดเดียวเราจะได้รู้กันแล้วว่าจะมีอะไรรอเราอยู่ในแพท 4.2 นะทุกคนนะแน่นอนว่าฟูรินะอยู่แล้วแหละ คงไม่ที่เป็นตัวอื่นแล้วแหละนะโอเค ใครที่ยังไม่ได้หาอะไรกินนะครับท้องว่างอยู่นะฮะไปหาอะไรมานั่งกินตอนนี้ยังทันนะ2 นาทีนะวิ่งไปวิ่งกลับทันอยู่ครับผม อันตัวข้านั้นมีแต่น้ำเปล่าเพราะตอนนี้คอข้าแห้งเหลือเกินนะ โอเค1 นาทีนะครับประมาณใกล้1 นาทีแล้ว1 นาทีแล้ววะวิ่งไปวิ่งกลับถูกต้องฮะ แล้ววันนี้จบพรุ่งนี้ปล่อยตัวใหม่ต่อดูแบบว่ารุนแรงผมว่าไปนู่นไปโชว์ตัวใหม่นู่นอาทิตย์หน้าคุณก็ทราบก็จะไปโชว์ตัวละครใหม่อาทิตย์หน้าแหละอาทิตย์นี้ยังไม่ปล่อยหรอกบ้าบอไวไป โอเคเดี๋ยวผมจะปิดเสียงเพลงตอนสัก30 วิแล้วกันเนาะ ขึ้นเดือนใหม่แล้วนะครับยังไงก็มีทั้ง Abyss Re แล้วก็ตัวของร้านค้า Paimon Re ยังไงก็อย่าลืมไปแลกด้วยกันนะครับอย่าลืมไปแลกแล้วกันนะโอเค30 วินะครับทุกท่านผมเปิดไว้สัก30แล้วกันเสียงปล่อยมาทำได้อย่างเดียวทำใจมันก็จริงนะตังค์ไม่มีแล้วโอ้ยบอกเลยว่าถ้าปล่อยตอนนี้ไม่มีตังค์แล้วโอเคนับถอยหลังนะครับผม5 4 3 2 1ไปครับ Though it appears that you've managed to win over part of the crowd, some of your testimony doesn't add up. You can be rest assured that I, Farina, the god of justice, will get to the bottom of this matter. No detail shall escape me. Yes, that sounds perfect. A god must be firm. A god must not allow any detail to slip through the cracks. My dear citizens, just as the will of a god remains opaque to the understanding of mere mortals, so too is truth unmoved by even the strongest of wills. I will now speak to the defendant. If you honor the values of truth,
justice and divinity, then you are compelled to provide an accurate account of your actions. Hey, that's not bad. Now what's next? น้อง It's so hard to predict how people ประ are มา going to ประมา react. What should I say during the trial tomorrow? Lady Farina, อู้ what are you doing? Oh, Nervilet! As the god of justice, น่ารัก it เลย is only expected that I should remain informed of every trial and make the necessary preparations. Is there something that you needed? If you wish to seek an audience with me, then please make an appointment with Sir Intendant Chevalmeron in advance. ขอเชิญชูเลยครับเดี๋ยวตัวอย่างมาแล้ว According to the judgment of the Oratrice Mécanique d'Analyse อุ้ย Cardinale, อะไร the อ่ะ Hydro Archon to be punished via what the death sentence. เกิดอะไร You ขึ้ and น I both know that there may be issues with the primordial sea. Everyone on the street who happened to be close to the water didn't อ๋อ have a มาแล้ว chance ต to รงนี้ escape. หอคอย As ตร the งนี้ water levels rose, they suddenly disappeared. Shouldn't gods be all powerful? What's done is done. Just trust in me. มาแย้ว You're Archon. Never mind whether you can truly convince อุ้ย yourself เพลง to เพราะ or not. ว้าว The show begins. Ah, ดูดีอุ้ยชุดเปลี่ยนด้วยเหรอ with praise. ชุดเปลี่ยนด้วย Let my name echo in song. โอ้ my god What's the news? 4 ดาวน้องชาร์ลอตนะครับผม Say cheese. นักข่าวสุดน่ารักของเรา Breaking news. อ๋อ I know you're not a local, but I'd avoid getting too close to Ui, the ui, water that looks nữ strange lương hả? all the same. There's something ominous about it. เอ้ยยา The water, I mean. The prophecy. Yes. What has been prophesized will be fulfilled. I, Farina, will use this trial to show the อันนี้ world the อันนี้ true บอสตัวใหม่ meaning Do of not resist. justice. This judgment is fair and just. What is the meaning you would My call You have God. never been as superficial as you have presented yourself to be. No more excuses. Why should we acknowledge it? Fusolo, why did you deceive us? what Applaud and rejoice. Wait just a moment. This isn't right. The trial of the Ui. Hydro Archon. Seem to remember the floor will now This begin. trial is- เฮ้ย I now understand the true purpose behind this position. ว้าวโอ้โหพี่นิวมึงโคตรเท่เลยอะ Previous one, Fusolo. เมื่อกี้ใครอะพี่ชายของเรานั่นเอง Everyone's. โอ้ my god What should I do? The prophecy that you've been fretting over should now be เชี่ fulfilled. ยอุ้ยอะไรใครอะเฮ้ยเดี๋ยว I suppose this would also be the justice that belongs to ใคร you. อะ All will eventually end in a magnificent and โอ้ dramatic my trial. god Farewell, Nervilet. I hope you've enjoyed the part you played these 500 years. เสียงนี้พูดกับนิวเลตเหรอ what the โอ้อาจารย์ของชายเหรอครับนั่นเหรอโอเค หน้าตาอย่างกับเคียนะในโฮงไคอิมแพคใช่ไหมโอ้โหไม่โกดโบกเลยว่าคล่องดี สวัสดีคุณเต๋านะครับ สวัสดีครับ โอ้โห เดี๋ยวผมพิมพ์โค้ดให้นะ สักครู่ โอเค นี่โค้ดตัวแรกนะครับ เดี๋ยวเอาไปแปะใน เดี๋ยวไปแปะในนี่ผมพิมพ์ถูกวะเนี่ย เดี๋ยวไปแปะในDiscord ให้แล้วกันนะครับ ใครที่สะดวกไหนๆก็ Copy ไปเลยแล้วกันนะ โอเคยังไม่เปิด Discord แล้วเรา
โค้ดแรกมาแล้วนะครับทุกท่าน Hey travelers! Welcome to the Genshin Impact version 4.2 special program. Woo! Yay! I'm Sarah Miller Cruz, the voice of the female traveler Lumine, and I'm joined today by two guests to bring you the latest news for the upcoming version. Okay, why don't you introduce yourselves? All right, yeah, sounds good. I'll start. Hey everyone, I'm Amberly Connors, the voice of Farina, and I am super excited to be on this special program today. Okay. Travelers already met the Hydro Archon at the start of their journey in Fontaine, and as the story continues, how will this special god avert the crisis foretold in the prophecy? I hope everyone's excited to see what happens next. I mean, I sure am. I'm at the edge of my seat. My name is Ray Chase, and I'm the voice of Neuvillette, the dragon sovereign of water and Eudex of Fontaine. I'm sure many of you already consider Neuvillette a very trustworthy partner, and I hope you look forward to seeing more of him in version 4.2. Yes, for sure. Totally. นี่สินะที่เรียกว่ารักแรกพบรักแรกพบทุกคนนะคุณก็ทราบ content that we have coming in version 4.2. เห็นทุกคนนะ In the intro, Farina said we need to make an appointment with Surintendant Cheval Moran. So, you know, she's really busy as สวัสดีคุณเบนด้วยนะผม Fontaine สวัสดีครับ and สวัสดี she's a pretty big celebrity at the Opera House. ตื่นเต้นจน So, คน the special program team gave me an itinerary to follow. ตื่นเต้นอะไรก่อนดีเอาฟูรีน่าก่อนแล้วกันนะเอาอะไรใกล้ๆก่อน Farina's recent plans, let me guess. I like She's going to go it. into trial, and then another trial, and then another. Actually, that sounds about right. มันเปิด Okay, เล่น the itinerary seems ๆเล่นทุก pretty ตัว packed. บอกเลย So, let's take a look at the first item. โอเค Oh, looks like Ray called it. Wow. โอเปร่า There is nothing more important to Farina than attending trials at the Opera House. But this trial is a little different from the usual. เควส Act 5 นะครับผม Interesting. คอนเควส I know. I keep looking at the water rushing. Act ที่ 5 เนาะ What's บทที่ 4 happening? Act ที่ 5 นะครับผม Spotlights and like is like a curtain. พบไปแล้วตอนรอบนึง Seems like, you know. ก็น่าจะเป็นเควสพาร์ทจบนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็เตรียมตัวรอ Behind the scenes, maybe? ดู impact ของ He's เนื้อเรื่องกัน always ให้ดี keeping นะ around stuff, and always just a little bit disappointed. สาวๆคุยเลยกัน Okay, in version 4.2, travelers will get to experience Act 5 of the Fontaine Archon quest, Masquerade of the Guilty. We'll team up with Masquerade Fontanian of friends the to Guilty. delve deeper into the hurricane of events and face the impending destruction foretold by the prophecy. Travelers will gradually unveil new facts behind this crisis and encounter an evil that has been lurking in the swirling depths. ผมว่าพี่นิวน่าจะขวไม่ได้ I know! Swirling depths. Very spoopy. ใช่ได้แปลงร่างแล้วRight. So, you know, the prophecy in Fontaine is on the brink of coming true. And this is possibly the greatest crisis we've faced in our journey through Tavad. Definitely. In version 4.1, Yeah, we learned aboutพี่นิว this precarious situation พี่นิวในร่างเปียกปอน involving primordial seawater. Neuvillette barely arrived in time to hold back the seawater from engulfing the fortress of Meripede, but พี่ still, นิวใน the ร่างเปียกปอ water น has reached Poisson. Luckily, the crisis was averted by Navia's leadership of the Spina de Rosula. Though, we probably can't dismiss the assistance provided by the Knave either. Whatever her end goal may be, ขออนุญาตไม่คุยเรื่องลีก she นะครับ คุณอิทธิพล sincerely wants to save ขออนุญาต Fontaine from นะ the prophecy. But there's only so much that we can say. Travelers will have to go and play through the version themselves to discover the clues, adventures, and stories to come. Yes, exactly. So be sure to play through, uncover hidden truths, and witness this epic chapter of Fontaine's history for yourself when Act 5 of the Archon พี่ quest นิวร้องทุกบท becomes available. ตั้งแต่เควสหลักแหละ Sounds good. ตั้งแต่เควสพี่แกแล้วไม่ใช่เควสหลักผู้ผิดตั้งแต่เควสพี่แกแล้ว Question: Have we forgotten a pretty important character who's นา been เวียนี่ missing แหละ from นาง the เอก fortress of ก็จริง Meripede? นะเอาจริงเควสที่ฟอนเตนในนาเวียโผล่บ่อยมาก Yeah. Where's Giles? นางเอกหรือเปล่า We searched all over the fortress for him. Yup. I guess we'll นาง just เอก have ประ to จำเมือง live ไง with คุณนาง the เอกประจำ suspense for a little longer. Not ideal, but it's fine. It is what it is. Okay. But we saw Child appear at the end of the last version's Archon quest, so it probably won't be long until we see him again. Okay, good. Okay. But we really need to พูด talk ถึง about ชายนะ Farina. What? She's confronted Why? with a because she's confronted with a crisis that's tough for even one of the great elemental dragons. Of course,
Fontaine will have the travelers help, but what choices will our Hydro Archon make in the face of the crisis? Well, just like the prophecy itself, all will be revealed at the fated time. เมื่อกี้นักเดินทางถามนะว่า knowing เทพ Farina, น้ำทำอะไรบ้าง she'll have made some ทำอะไรบ้างสำหรับ วิกฤตครั้งนี้ Once again, disappointed. yeah. ฟูรินาก็ตอบไม่ได้ ซัส Come ปะเนี่ย on, guys. Have some น่าสนใจโคตร Okay, to bolster everyone's บอสใหม่ตี confidence ง่าย in จงหลีโน Farina, เบน let's learn ไม่ a รู้ little แฮะ more ผ about ม this ยังมองไม่ออก one-of-a-kind นะ Archon. โอเค Why are you just standing there with your อ่า mouth ตัวละครใหม่นะครับฟูรินาจังของ gaping? You เรา must be stunned and at a loss for Endless words. Solo of the Solitude Understandable. It is I, after all, Fontaine's most beloved star, Farina. ชุดผมคิดมัน I'm สวยนะ on วะ a very tight schedule, so you're lucky to even get an appointment with me. ชุดสวยชุดสวย Oh my gosh, I love her outfit. Yes. Oh, She's so and mad. her eyes, like each of them are different. She's got these little eyelashes and her hat. Oh, You know, it's you'd amazing. expect รูป for นี้ a อย่างสวย Hydro ใช่ Archon that she'd have the น่าจะ best เป็นสเปรด visual อาร์ตของตัวกาชานะครับ Yes. ใช่ไหม น่าจะใช่นะผมว่าใช่นะ Okay, you know what? It seems as if she's always dressed like she's about to attend a performance. You know what I mean? Yes. That's Fontaine's biggest celebrity for you. And speaking of drip, let's take a look at her combat abilities. โอเค ไปดูฟูรินะคอมแบทกันดีกว่า Being too popular can be such a hassle. เห็นชินเนี่ย Who knew the people would adore me so นี่แต่ much? ชุดมันสวยจริง ชุดมันสวยมากเลยอ๋อน้องแบบโซพราวมากในความเก่งกาจของตัวเองอื้อหือ Strike a pose. ดูดีโคตร เขาเปลี่ยนสีกางเกงเหรอลูกเมื่อกี้สีดำใช่ครับ เปลี่ยนสีครับ ตัวคอสตูมมีการเปลี่ยนเฉดสีฮะ She kind of like that. นอน Very dramatic. Yes. Very much. It's like all of her moves are part of a performance. Yes. ดูดีมากนะ Totally. Also, look at ดู her ดีมาก elemental burst. Her presence really fills the stage. Everyone else is just an extra. Wait, so the creatures that Farina summons, they look a lot like the Fontamer aberrants that we've encountered before. There's a seahorse, a crab, an octopus, and they are all so cute. Yep. Oh, I love them. น่ารัก Me too. เรา Oh my ร่าง gosh, เขาเรียกอะไร no, นะ the octopus เรา is ซัมมอน wearing a ของฟูรินะ hat. น่ารักมาก What a distinguished little gentleman. Correction. สองอารมณ์แน่เลย Sarah. ไม่นะ They're a bit ไม่รออีกแล้ว from Fontamer aberrants. I Okay. would know. To my knowledge, these creatures are Farina's quote honored guests. They even help manage her daily affairs. Yes, exactly. So, Farina often invites guests to her tea party, which is known as the Salon Solitaire. เมนูเส้นมันอร่อยใช่ปะ Those creatures are actually special guests of the Salon Solitaire. And she even gave each member a name. Oh my gosh. Yes. เมื่อกี้เห็นใน you've ตัว got อย่าง the เนี่ย maid, มีฉากในห้อง Mademoiselle โถงของเนสซินคูดด้วยนะครับ They're the best. The crab, ผมว่าเราน่าจะได้เห็นอะไร absolutely. ในเควสโลกอีกแล้ว And then you've got the รอบนี้ housekeeper, Sir รอดู Intendant ได้เลยทุกคน Chevalmeron, เดือดเดือด Ah, there he is. and the conferencier, Gentilhomme Usher, and เดือด that แน่ last นอน one รอบนี้ is a stickler for propriety. Oh, okay. So when Farina said to make an อุ๊ย appointment น่ารัก with Sir ดูดิ Intendant Chevalmeron, น่ารักอะทำอะไรอะ this is who she was referring to? Yes. Oh my god. Wow. I didn't know it was น้อง so น่ารักจัง cute. Exactly. Farina even makes him spew bubbles in her idle animation. Oh my gosh, that's adorable. Okay, I'm เมื่ sure อไหร่จะ everyone วัน is พุธ just ใจเย็นไอ้หนุ่ม eager to know more about the skills shown in that clip. So, ใจเย็นใจเย็น Amber, why don't you take it away? Tell us everything. Yes, you got it. Yay! โอเค So, Farina is a Hydro Ah. sword user. Okay. โอ้โหสกิล She usually defaults to an Usia Arca alignment ยัง in ไงวะเนี่ย combat. When in this state, her elemental skill invites the 3 members of the Salon Solitaire, Mademoiselle Crabaletta, Sir อันนี้ Intendant แค่สกิล Chevalmeron, and Gentilhomme พาดด้วยนะ Usher to the stage. I love it. It's so cute. วันฟูรินะ And, please you know, these salon members ครูครับวันพุธ will ขอ attack ลา nearby opponents,
prioritizing the target of the active character. อุ้ยดีอ่ะดูดีมากเลยอันนี้แค่สกิลธาตุนะครับไม่ใช่สกิลอันติด้วยนะโอ้ยังดื้อ Okay, I was listening to all that, but at the very top, you said that she usually defaults to an Usia Arca alignment. จะให้แปลสดๆบางทีน่าจะไม่ทันครับคุณเบนทันโทษเอาที่พอจับใจความได้แล้วกันเนาะ but also allows her to switch between Usia and Numa Arca alignments. Whoa. Wow. Based on what we just saw, it seems like her Arca alignment has an effect on her นี่คือ other ถ้าเปลี่ยน skills as ตัว well. เหรอ Yes, sure does. Frena's elemental skill changes ถ้าเขากดอีกทีมันจะกลายเป็นตัวเมื่อกี้เหรอเฮ้ยมันกดเปลี่ยนได้ด้วยเหรอ super cool. After Furina uses her charged เป็นฮิลด้วยเมื่อกี้เหมือนจะใช้ฮิลได้ด้วยนะครับ her elemental skill summons the Singer of Many Waters to provide healing to nearby party members. มันจะฮิลด้วยแฮะ The summons created by Furina's elemental โอ้ skill น่าสนใจ will remain on the field for a period of time even after Furina is switched out. Furina's elemental burst deals damage to surrounding opponents. And when the party member's HP increases or decreases, Furina will accumulate fanfare แสดงว่าสามารถเลือกได้เลยว่าจะเล่นโหมดไหน That's my trumpet. สับไปสับกลับไหมครับน่าจะใช่ครับเพราะเท่าที่ดูเมื่อกี้คือสามารถสับกลับมาได้ด้วยนะอะไรครับเนี่ย Wow, it seems like this fighting style really suits Furina's character. It's very showy and unpredictable. Totally. I can already see the fluctuations in my team's HP bar. That healing skill might come in handy. Yeah, for real. มีรูปอะไรขึ้นมาด้วย Due to her knowledge of deep water aberrants, Furina's passive talent จะ can อยู่แต่ลาก decrease ยุด the ดำ cooldown on abilities gained from the xenochromatic Fontamer aberrants. Wow, you can say that again. Yeah, and that'll make it even easier to uncover the secrets lurking in the depths. มันไม่เห็นเลขดาเมจวะ Secrets lurking in the depths. Oh, and I almost forgot. Whenever one of Furina's summons is on the field, Furina gains the ability to walk on water. โอ้ That is so cool. เดินบนน้ำได้ด้วยถ้าอยู่ในสกิล I actually saw that Furina's outfit ถามจริง changes whenever she switches between เอามา arcs. เดินบนน้ำอย่างนั้นเหรอ Yeah, good eye. You're correct. ฉันมีโคโคมิแล้วยังไงล่ะฟูรินะแอทโฮม The time of a celebrity, I suppose. Yes. So if you want to learn more about Furina, then be sure to accompany her on Kokomi. her story quest. แล้วก็แน่นอนนะครับเป็นตัวเควสฟูรินะนะครับผมเป็น Okay, สตอ so รี่ next เควส up we have another old friend to แอค introduce. หนึ่งนะแอคหนึ่ง She's now able to join the traveler's party with มัน her จบแล้วสะพาน trusted companion, Monsieur Verite. That's right. นี่แหละผมบอกเลยว่าหมัดคุกจะอยู่ในนี้หรือเปล่าแล้วก็แน่นอนครับชาร์ลอต So cute. ตัวละคร We've known 4 ดาว Charlotte ของ for a เรา while. นะฮะ The traveler met her during the Summoner Summit event, which took them on an adventure all over Tibet. Yes, that's right. อยากเห็นสกิลเหมือนกันนะ Charlotte's hard-hitting spirit and determination to นี่แหละเทพ uncover น้ำ the กดมา truth really leave an impression, don't they? Yeah. That's right. And During Didi, our journey Didi. in Fontaine, didn't she treat the traveler to Nong a na lak. magnificent meal in order to get a scoop about Ridesley? Though she didn't end up getting the interview that she wanted in the end, huh? But I don't think that will deter her. She'll Nong na lak, always be nong in na search lak. of the truth. The world is her treasure chest, and only her camera can determine its contents and the truths they contain. Speaking of her camera, Monsieur Verite มัน just จบแล้ว so สะพานน้ำแข็ง happens to be her greatest assistant and เดินบนน้ำ30 companion. วิ They're friends. สกิลคูลดาวน์ Charlotte's 20 วิ talent โอ้ for จริงเหรอ photography is truly a marvel. No matter the subject or setting, her photos somehow always capture an unparalleled sense of artistry. The peerless Monsieur Verite turns her photos into eye-catching mementos. In fact, many Fontanians even cut the prints out of the newspaper and keep them as clippings. That's so cool. And Monsieur Verite is so cute. He even has his own little น่ารัก hat จริงๆ and อะ tie. ชาร์ลอตนี่น่ารักจริง Charlotte actually commissioned Lens both of of those items Variety from นะครับ Fiore. She even เอ้ย commissioned Lens of Monsieur Variety Verite's Variety อะไรวะ accessories in several อ่าน different อะไรเป็น styles Variety to match Variety different เนี่ย interview settings. Isn't that cute? Wow. อ่านผิดไป That's pretty thoughtful. สาม I โยช suppose น์เลย that just shows how much Charlotte cherishes ค her รึ่งแรก own เถอะ Monsieur ไม่อยาก Verite. ไม่อยากรอนาน Yes, ใช่ไหม it รอดูครับ really รอดู does. Okay, let's go ahead and take a look at Charlotte's character showcase, shall we? Ooh, ได้เวลาเดินไปในสมาแล้วล่ะพี่ Keep your eyes peeled Wah, and but- your mind engaged. You'll find there's always a new โอ story เคก็เป็น nearby พรี just วิว waiting to ตัว be ละคร discovered. ชาร์ลอตเล็กๆน้อยๆนะครับเท่าที่ดู เป็นสื่อเวทเนาะสื่อเวทน้ำแข็งน้องน่ารักมาก Say cheese. Say cheese
ยิ้มหน่อยสิเจ้าหุ่นเสียดายขึ้นบ้านอะไร Oh, amazing. Yeah, she's really like moving around. Yes! Honestly, it's just what you'd expect. กูคงไม่โดน power creep โดนนะ Even her combat skills involve taking photos. Isn't that cool? Yeah, and then like what a เราไปโฟกัส lively ตรงนั้นกันแล้วเหรอ combat moves, คุณนอน like I was saying, she's moving โฟกัสตรง around. นั้นกันแล้ว They're ใช่ไหม super dynamic. It seems like she's always on the move. Who's on the march? Exactly. Charlotte is an expert at applying the skills and talents that she's developed as a reporter to other areas of her life, and that includes combat. โอ้เป็น With AOE her ด้วยนะ trusty companion, อุ๊ย Monsieur Verite, she ติดนั่น captures ด้วยเหรอ enemies from all angles, unleashing attacks while discovering and exposing their ติดนั่นด้วยอ่ะมันมีชะงัก Honestly, ด้วย I แห would ละ expect nothing less ติด from ส one ถา of นะ Fontaine's โอ้ most famous reporters. Who knew cameras could do that, though? I didn't หม know ด you สมัย could power use creep them ได้ as a ไม่เห็น weapon. แล้วครับ The more you know, I guess. Okay, here's some cool stuff. Charlotte's มันมีอะไรแบบ elemental นั้นด้วย skill เหรอ applies snappy silhouette to opponents caught within the viewfinder. อันนี้ก็เหมือนอ๋อ During this มี effect's นั่น duration, ด้วย marked opponents will ค intermittently ล้าย take ๆของในฮิ damage. ดาเนาะ Holding Charlotte's แต่ elemental นี่คือ skill ต้องเห็น ต้องให้ strengthens อยู่ these ใน effects กรอบ and เล applies นนะครับ focused impression to opponents instead. Now her elemental burst creates a ตอน new ปิดม่านลุ้น splash ตลอด feed ตู้มายัง that ใจเย็นพ่อหนุ่ม continuously restores HP to party members พ่อหนุ่มคน within นั้น its ใจ range. เย็นก่อนนะ Monsieur Verite, he's also going to join in and intermittently attack opponents during the duration of the ability. As an น้องน่า experienced จะเอามาเล่น reporter, เป็นซับ Charlotte is เป็น an ซับ expert DPS at เนาะ adapting her methods to match the หรือไม่ needs ก็ of ซั her พพอร์ต target. เนี่ยผมว่าน่าจะ When paired with ไม่รู้สิ ต้องรอดู Fontaine สไตล์การเล่นนะครับ characters, แล้วก็ส Charlotte เตตัส receives a ต่าง healing bonus. When ๆ paired ว่าน้อง with สามารถทำอะไรได้ non-Fontaine characters, she receives a cryo แต่อัน damage. นี้ดีมากเลยอ่ะอัน Now ติ that ดีมาก is not all. There is more. During the 4.2 special event, travelers แต่ can มัน complete สั้น a ไปหน่อย quest มั้ง to เมื่อกี้ receive a special เท่าที่เห็น gadget called the zoom lens. โอ้มี When ซูมเลน Charlotte ด้วย activates the zoom lens, it will trigger her passive talent อั called นนี้เป็น first person ความสามารถพิเศษของน้อง When you hold her elemental skill, the gadget will ใน cause ที่สุด you เรา to ก็มี enter ซูม full เลนกัน image แล้ว instead. ขอบคุณมาก That is so cool. Yup. ถามว่าจะซูมไปดูอะไร Super rad, and you know, I have a feeling some super cool pictures are gonna come out of that. Oh Huh? yeah. We are going to provide more information about the zoom lens and how to use it during the event overview portion. เห็นแล้วนึกถึงมีมช็อตไป So, iPhone Farina and Charlotte อุ๊ย will both มา be แล้ว featured in version 4.2 หมอไป่มาคู่กับ Event ฟูรินะ Wishes. นะครับผม เฟสแรกมาแล้ว In the มาแล้ว first ทุกคน version 4.2, ชาร์ลอต we มา have ด้วย Event Wishes showcasing Farina ตู้ and ครึ่งแรก Bobbie. มาแล้วนะครับฟูรินะ During มา this กับหมอ time, ไป่นะค Charlotte รับ will also receive a อุตะอุตะ huge อุตะ drop rate boost. เตรียมตัวปาเพชรกันได้เลยทุกคน Huge boost. A new 5-star sword. แล้วก็ Splendor อ๋อ of อันนี้ Tranquil Waters อันนี้ will be อาวุธ featured in the weapon โอ้โห event ก่อนนะ banner. Huge sword. ตู้อาวุธ ยูซอส And in the second half of What version the 4.2, we'll have reruns พี่ไซมากับพี่เอโตะว่ะ Okay, ครึ่งหลัง let's take a look at what other information ครึ่ง we can หลัง learn from นี่ Farina's itinerary. อืม It looks like she's investigating something. Ooh. Oh, there's even a report attached. แต่อาวุธใช้ได้อยู่นะ Okay, I will. It says strange แล้ว rumblings ก็ have บอส occurred in ตัว the ใหม่ depths นะครับ of น่าจะเป็น Fontaine. weekly boss อย่างที่คุยกันนะเนาะ Dun, อย่างที่เคยมีคนพูดมานะครับ Oh, it's here already. weekly boss ใช่ไหมเนี่ย โอ้โห Look at that. What? Well. It looks like it's ตัว in เบล a อเลย sea of pink and โอ้โห blue stars. It's so pretty. Oh, I remember this well. I recognize this well. Wait, yeah. มันสวย Isn't จังเลยอะ this the whale that โค the ตรสวยอะ traveler saw in Child's vision at the end of the version โอ้โห 4.1 Archon quest? Yep, it's the same สวย one. จริง After ravaging its way through the primordial sea, ครึ่ง this หลังปลาเกม otherworldly ทิ้งก็จริง creature นะ has at long last broken the seal อะไร and วะเนี่ย descended upon Fontaine. แต่มันสวยมากเลยอะ It's real วิชวลในการ big. สู้กับมันนี่คือ It สวย feels like it สวย might จัด even อะ burst straight through the screen. Oh, I hope not. อันนี้ว่าหันพี่ชายนะ ใช่ครับ น่าจะใช่ครับ This isn't the type of ที่เราเห็นกันใน opponent that we can just brute force our way through, you ที่เรา know? เห็นกันใน Exactly. ตอนจบของ In เนื้อ the เรื่อง first phase, it will 4.1 เนาะ use its gigantic size น่าจะ to เป็นเจ้าหนี้ target แหละ the คุณ traveler with massive AoE attacks from โอ้ all โห directions. ดูมาดูมัน Dodging is definitely your friend with this one. Oh boy. อะไรวะเนี่ย Okay. So there also seems to be sort of a progress bar next to the boss's HP bar. What's that for? Okay. Since we can't outfight it, we'll have to outsmart it instead. The creature just freed itself from captivity วัน and พี่ is ส้มเราโดน brimming with anger. So if ตัว you อีกแล้วเหรอ can find a way to โดน capitalize บ่อย on วะ that anger, perhaps you'll also find its อะไรเนี่ย weaknesses.
อันนี้เป็นเฟสวันฮิตแน่เลยให้เดา Is somebody being eaten? Is it even possible โอ้ย to กระตุก survive กระตุก something like ผม that? เปลี่ยนที่เหรอ Yes, here it is. What This is an entirely อุ้ยแล้วตัวอะไร different อ่ะ space, it looks like. And there's a new enemy here อะไร with อ่ะ a massive sword. Oh, these summoned creatures ใค also ร look อ่ะเขาคือใครอะมอง I ไม่ออก wonder อ่ะ what the deal is with all of this. Abyss หรือเปล่า Perhaps defeating this mysterious enemy เขาคือ within Abyss this หรือเปล่า space คุ will ณ be the key to defeating the whale. มันชื่อว่าอะไร Travelers วะ will need to experiment for themselves. Ooh, yeah. ถ้าเอาหมอไปไปไว้ครึ่งหลังน่าจะน่าเล่นขึ้นใช่ไหมก็ In จริงนะ version 4.2. โอ้อะไรวะเนี่ย well said. ปู่ช่วยด้วย Oh man, this boss looks really tough. What happens จริง if we for some reason ปู่ช่วย can't ด้วย defeat it? ประเด็นคือจะโดน This Ooh, update actually oh. helps with that problem. Starting from 4.2, an option will appear on the อ๋อ challenge มี list low difficult ก็ to คือ lower the difficulty of the boss ลอง if อัน travelers ที่ are ง่ายกว่า struggling นี้ to ใช่ defeat ไหม them during a main quest. โอเค Hopefully, this provides a smoother gaming experience for travelers to enjoy. Oh, ก็ดีนะก็ดี love ถือว่า that. ดีอยู่ Now we don't need to worry about getting stuck while trying to advance the main story. Totally. Hey, ต้องรีบ that ลุ was ย a lot of เนื้อเรื่องหลักสิ information, นะ wasn't it? Can we take a บ้าจริง short little break while we have a look at the second redemption code, maybe? Yeah. Ooh, yeah. มีกด get good ด้วย โอเคโค้ดที่2นะครับมาแล้วโค้ดที่ 2เป็นไงคุณเห็นตู้ตัวละครแล้วเป็นไงได้เรื่องไหมได้เรื่องไหม ใครที่รอฟูรินะอยู่นะครับทำใจดีๆไว้แล้วก็คุณเห็นใช่ไหมคุณเห็นตู้อาวุธใช่ไหมน่ากลัวนะน่ากลัวชิบหาย คุณเห็นตู้อาวุธแล้วสินะครับเป็นยังไงบ้างล่ะมันทำให้คุณกลัวบ้างหรือเปล่าหรือมันเป็นแค่ภาพลวงตาที่คุณอยากจะมองมันข้ามไปล่ะลองดูแล้วกันนะใครกดเอาความยากลงนี่เก็ตคูดเลยนะ โอ้โหมันก็คงไม่ยากขนาดนั้นหรอกมั้งพวกเราใช่ไหมระดับคนดูช่องแชทในช่องผมนี่น่าจะสบายๆทุกคน ระดับเทพทุกคน Hello. Hello. Yay! Okay. So, we've introduced new characters, new plot lines, and a new boss. But I hope you're still eager for new content, travelers, New because there's content. still more to come. Let's take a look at what other information we can learn from Farina's itinerary. อีเวนต์ไหมน่าจะเป็นในส่วนอีเวนต์นะ Okay, aside from investigating Tour around crises, Fontaine. it seems like our Hydro Archon also goes on occasional excursions throughout Fontaine. Who knew she did all this work behind the scenes? New area นะครับผม Well, maybe she's just using it as an excuse to scout out a place for one of her Foggy tea parties. Forest. Farina and excuses. Typical. Hey, it seems like the Yeah, places they Farina see has now. chosen to visit this time feature some peculiar landscapes. Oh, yeah. It looks like โอ้ Farina มันคือ is อะ in ไรตรงเนี้ย Aranea's forest on the east ดู side น่า of กลัวมากเลยเนาะ Fontaine. โอ้ And that's right behind the จัง Opera House. What a cool place. Although, สวย it จังอ่ะ does kind of look like it could be hiding some secrets. เดี๋ยวนะ Definitely wouldn't be a เมื่อกี้ video game if ใน there ฟอง weren't อากาศมันมีอะไร secrets. Oh, Things yeah. are เฮ้ยน่าสนใจ definitely not what they seem here. น่า For สนใจ example, โคตร strange things have been happening with the water โคตรน่า veins กลัว around ตรงเนี้ย Loch Lania. As you can see, a strong windstorm has gathered around the vortex ตัวอะไรเดิน rising อยู่ด้วย from นะ the เห็น middle ปะ of the lake. It's almost like it's อ๋อ preventing ฟูรินะ certain เดินอ things ยู่ from getting closer and forcibly pushing other things away. And take a look at this, the boggy forest path. That fog is really thick. สวยจัง That's เลย why อ่ะ they call it the boggy forest path. And what about this area? The weeping willow of the lake. Ooh, it looks all withered and the water doesn't look quite right. Like it's cloudy or something. Do you see that? คือมันความชามัน Exactly. เป็นความเสี่ยงใน It หน้าที่ seems like ขนาดเลยเหร Farina อ also realized something was off. It looks May I like she see? headed underwater to investigate. And what did she find? A number of contaminated bacterial mats. Uh-oh. Speaking of, there are always new things to discover beneath Fontaine's อะไรอ่ะ waters. In this update, we'll encounter a new type of Fontamer aberrant, the xenochromatic ball octopus. Travelers can borrow โอ้ its คล้ายๆกับแดน abilities ม to รณะเลย cleanse เนาะ away the contamination clots and คล้ายๆกับแดนมร contamination ณะใน cores from ซู the เมรุเลย bacterial mats. Pretty cool. In addition, with the help of a special device, travelers will be able to use this creature's abilities on the surface as well.
They may be the key to solving certain puzzles, or perhaps even powering certain มันคือ objects. แกดเจ็ตใหม่สิ We'll นะ leave that for you to discover. ใช่เลยมัน To คือ learn แกด more เจ็ต about ใหม่ the story behind the new AORUS Forest region, be sure to check out the version 4.2 world quest called The Wild Fairy of AORUS. I'll give you a hint. Melazines Wild are Fairy. involved. What? Melazines? Really? Melazines. Oh, then Melazines. it would certainly นี่ be ดู a ดิ world ดิ quest that you won't ในฟอร์ม want มัน to skip. เปลี่ยนวิชวล To ไป the ด้วย south อ่ะ of น่าสนใจ AORUS โคตร Forest, you'll find the Mort region. There, a singular tower stands tall above an island in the middle of the sea. Perhaps ขอ it's สัก also ทองอาวุธ guarding ถ้าหลุด some นะ unspeakable secrets. Ooh. Actually, it looks like that's the very next stop on Farina's itinerary, so let's go check it out. Okay, I bet a bunch of travelers noticed this tower since they've arrived in Fontaine. I'm so excited that we finally get to check it out. Yes, same. Yeah, in version 4.2, the sealed ruin เราจะ tower ได้ is the เข้าไปใน focus หอ of a คอย quest แล้วใช่ไหม series called Search in the Algae มันคือ Sea. อะไรผมสงสัย I โ know. คตรเลย And after ตั้งแต่เห็น unlocking คราวแรก 4 แล้ว seals along its perimeter, the tower and its long buried secrets ว่าจะได้ will ชะลอ be กี่ตัวดีกว่า unveiled ใช่ไหม to คุณ us. กระพุน Oh, amazing! Okay, it would feel great to finally demystify all the secrets churning under the อะไรเนี่ย seemingly calm waters. Yes, I want answers. I Same. also we all want answers. I also heard this น่า quest สนใจ has นะครับ something to do มี with the เควสโลกอะไรที่น่าสนใจ primordial ในพื้นที่ sea. แน่นอน It seems like there's a very important ดูดีดู and ดี very ancient story behind it all. That is very right. New stories are always unfolding in Fontaine, whether above water or below. And this is not limited to the 2 new regions in this update. The prophesied earthquake woke up new life forms in other แล้ว places. ก็ where อ๋อ อัน destinies นี้บอส Whoa, บอสฟิลตัวใหม่ destinies? นะครับ Destinies! In certain underwater cave, a บอสฟิ new ลตัว life ใหม่ form บอส is ฟิลตัวใหม่ waking up. It has greater and more diverse powers of transformation while in combat. So มัน don't มอ let your guard down, เหมือนมอฟฟิ้ง travelers. เลยอ่ะ เหมือนมอฟฟิ้งในโดตาเลยอ่ะ Some places still seem to tell the stories of events long past, no matter how ได้ long ตัวเดียว they've ก็ been พอแล้ว abandoned. เหมือน So เก็บ in เศษ this เพิ่มดาว update, travelers can also look forward to the climax of the Narcissus Ooh. Croix adventure quest line that was น่าจะ introduced เป็น in the เควส last 2 ตอนจบของพวก versions. Assassin's Creed หรือเปล่า There might โอ้ even be an unexpected แจ๋ว surprise รอ waiting อยู่ at the นะครับ end. ผม A อยากเล่นอยากเล่น surprise! I can't wait to see what it is. Same. Alright, there's a lot to discover in the new areas of the map, but Farina's itinerary โอ้มี doesn't ใต้ดินด้วยเหร stop อ there. สวยจัง Oh wait, it looks like she's arranged to spend some time with her subjects. Aw. Farina is Wow. pretty personable. Who's to say? She might even make an appearance at the events taking place in Fontaine. Speaking of, let's move on to the event portion. อีเวนต์แล้วพูด Alright, ถึงอีเวนต์ the Fontaine Fishing Association Oh. has recently posted a commission to investigate the แจก rumors ฟิล์มเน็ต of หนึ่ง water ตัว imps near Arrhenius Island. Ooh, another investigation. I know. Oh. Oh, and Fremine seems to be involved. That little clockwork penguin next to him must be one of his other companions. But it doesn't look like Pear. ดีจัง ดี Actually, จัง its name is Thelxie. The name comes from a Fontanian fairy tale that ตอน describes จบ a terrifying นา creature ซาซิน that lives คูดดิคุณ underwater. Adults would use the story to keep children away from the shore. As the story goes, children who play by the water are food for Thelxie to devour. Ooh, Jeepers. yeah, for real. Well, children must be pretty afraid of that creature. I know, right? It does seem a little unusual for Fremine to give this little penguin a name like that. There must be some other reason. แจกฟิล์มเน็ตหนึ่ง Hey, ตัว does นะ this ครับ event also น่า have สนใจ something น่า to สนใจ do with this clockwork penguin? Absolutely. In Clockwork this event, penguin. we'll be helping Fremine make some improvements to this little clockwork penguin. There will be a total of 3 main stages to the event. As for the first stage, we'll repair the penguin by Oh, fixing its circuits and reconnecting the ดูเควส motherboard. น่าสนใจ In จัง return, the little guy will help us out on our What the- journey. Oh, I love Pretty cool. that. As our journey progresses, we'll collect ลิง colorful ไม่ชอบ shells, ใช้สมอง corals, and other items which can be ลิง used to นี่รู้ outfit สึ our ก little ไม่ friend ค่อย with ดี weapons จะ and ได้ใช้ equipment. สมอง Which brings us to the second stage of the event. เตรียม Using ตัว the แก้ penguin พัซเซิล compass กันอีก to นะ search ทุกคนนะ underwater and find the items that we need for the penguin. And, you know, what, เพลิดเพลิน what แน่นอนจังหวะ happens นี้ if we run into certain speed bumps on our adventure? You know, like monsters, puzzles, and all that jazz. Well, it seems like the perfect opportunity for our little penguin buddy to shine. Aw. Exactly. In the third stage of the event, Ooh, the I like it. clockwork penguin will help us defeat monsters lurking around a Oh. specific domain and obtain ช่วยเรา any ด้วยเหรอเนี่ย treasures that they may be guarding. โอเค Of สู้มอน course,
The Clockwork Penguin will provide different buffs in each อี battle เวนต์ to help เดิมๆนะ travelers emerge victorious. Whoa. อีเวนต์สู้กับมอนเหมือนกัน Behind these battles, travelers will just have to find out for themselves. ลิงกลัว Let's เบี้ย see. After helping the penguin, the next item on the itinerary is... Oh, the cute little fungi are back. Cool. Hania, a friend we met in Sumeru, Okay. has arrived in Fontaine to promote Huh? Lil Fungi's Fantastic Fiesta. Oh, กลับมาอีกแล้วเหรอ speaking of อันนี้ fun, guys, I think I recognize some familiar faces. Bongo head, น้องเห็ด it's โป๊ก time to shine. ๆน้องเห็ดโป๊กๆจะกลับมาแล้ว Travelers may notice some differences in this update's fungi event. Oh. Aside from taking place in Fontaine, the gameplay has also been optimized. Previously, we led the Lil Fungi in battle against มีการเปลี่ยนแปลง Mechanici. เกิด This ขึ้น time, we'll have the opportunity to challenge a whole host of powerful อ๋อ monsters. Awesome. มีการแข่ง Travelers กัน will ด้วย be ที able to นี้ command a variety of fungi, adjusting their movement to target different enemies. And don't forget to use ดูดี marvelous gels to instruct the little ดูน่าหนุ fungi ก to ดี unleash powerful skills. Yeah! Travelers will hopefully enjoy playing with the fungi more than ever. ฟูยนามีอยู่ Open. 3 ตัว Actually, I have a little note here to pass along from our developer friends. It's the note someone holding. While they hope to make the little fungi and some other events น่าเล่นนะ permanent น่าเล่น so ผม travelers ชอบ can play at ผม any ชอบ time, ไอ้กิจกรรม the นี้ team นะ feels that the current design ผมว่ามัน doesn't เพลินดี adequately sustain long-term gameplay. So, they're going to continue iterating, optimizing, and improving this event while also working hard to develop interesting content that is relevant to the overall โอ game. เค Thanks, Devs. Yeah, thanks! All right. Okay, let's take a look at what else Farina's itinerary has in กิจกรรมที่ store. Oh, it's the Graph Adversarial Technology Experiment Log. 3 อะไรอ่ะอันนี้ I'm more than ready to fight some adversaries. Let me at 'em. I wish I could, but it doesn't Technology actually involve require fighting. the help A of researcher obsessed with graph adventure. adversarial technology has made great contributions to the study of กิจกรรม counter-criminal อะไรวะ image recognition. She believes that her research can help her achieve great success. But her scholarly responsibilities make it difficult for her ถ่าย to รูป collect เหรอ the field samples that she needs. I'm guessing this is where the traveler comes in. Okay, you're not wrong. But Pauline's request is actually pretty reasonable. To receive rewards, simply submit photographs of 5 different sample types that match the characteristic that's given on each day. Sounds simple อ๋อ enough. ไปถ่าย You รู can ปเหรอ also exchange these samples with your friends. You Say might be able goodnight. to find useful references for the samples that you need to collect in the Adventure Archive. At the end of the quest, travelers will receive a special gift from Pauline. Ooh. That's right. It's the ทำไง zoom ได้ lens we โอ้ mentioned มี during ซูมเลน Charlotte's แล้ว character introduction. อยู่กันมาไปตั้ง To use it, 3 just ปี equip the camera and activate the zoom lens มี in ซูม your เลน inventory. แล้วทุกคน The zoom lens can be attached to all cameras obtained in the game up to this อ๋อ point. When equipped with other characters, ใน the ที่ zoom สุด lens won't be able to be used in combat, but if กว่าจะมี you switch to Charlotte and hold your elemental skill, you'll be able to snap pics with zoom lens even while fighting. You can even use it in domains. Ooh. Double whoa. Use this in Oh my domain gosh, ได้ that's ด้วย awesome. And I bet travelers will be able to capture some amazing moments in co-op mode Okay. too. And even if you miss the chance to participate in the event, there's อยู่ no ดี need ๆก็ to เนี่ย worry. Travelers will still be able to obtain the zoom lens after the event ends. Sweet. Okay. It seems like Farina has มิส also learned ซี่ of the ดัน existence เจียน of a อีก domain แล้วนะครับ ทุกท่าน shrouded in mist. กิจกรรมลองตัวละครมาอีกแล้ว Travelers who master the ley line features and put together the strongest party will be able ใช่ไหม to easily beat their opponents. อ่า Now, less experienced มี travelers ตัวให้ like ลอง myself อีกแล้ว don't ทุ need ก to ค worry น either. Using trial characters อยาก and ลองตัว taking ไหนจัด advantage ไป of ได้ the เลย buffs นะจ๊ะ brought about by the ley line are also great ways to come out on top. That's right. And travelers who are more confident in their combat skills can choose to jump straight to the final challenge. สบายๆตรงนี้ Also, the Leyline แล้วก็ Overflow Leyline event will Overflow return at the นะครับ end of version 4.2. Now might be the perfect time to start building your parties. Hopefully, you're all excited for the กด fabulous พี่นิว events ตัวเดียว that ก็จบ version แล้ว 4.2 has in store. But ง่าย there สุดใช่ไหม are still more surprises to share. Yay! Oh. I More know. surprise to share Well, before we get into them, let's take a quick break to have a look at the โอ final เค redemption code น่า for จะ today. See you in a โค้ด bit. ที่ 3 นะครับ Okay. อีเวนต์ครบทั้งหมด 5 อันแล้วเนาะที่ดูก็ไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษแน่นอนว่าน่าจะเปิดทางให้กับเนื้อเรื่องของตัวแพท 4.2 นะครับ
เข้าใจได้เพราะว่าเนื้อเรื่องน่าจะต้องเข้มข้นมากๆแน่ๆนะครับก็เลยน่าจะไม่ได้โฟกัสในส่วนของอะไรมากมายเนาะนะครับต้องไปโฟกัสกับเนื้อเรื่องอย่างเดียวแหละแน่นอนว่าเนื้อเรื่องน่าจะเป็นสิ่งที่ทางมิโฮโยะชูโรงในแพท 4.2 นะครับก็ใช่สิมันเป็นแพทที่เนื้อเรื่องมันปิดเขาเรียกอะไรปิดมหากาพย์ของฟอนเตนนะแต่ว่าก็ในพื้นที่ต่างๆก็เดี๋ยวก็คงมีอัปเดตเข้ามากันเรื่อยๆนะครับต้องรอดูกันต่อไปพี่นิวหมุนโอเคเขาบอกว่าจะมีเซอร์ไพรส์มีอะไรรอกันอยู่ Okay, I just took a look at Lady Farina's itinerary, and it seems we've actually reached the end. Aww, I know. So we've submitted our appointment request to Surintendant Cheval Moran. While we're waiting to hear back, let's see what system optimizations we have for the upcoming version. Let's get into it. Okay. So first up is the quick challenge feature for weekly bosses. New players or players who prefer to spend their time exploring may have yet to unlock certain weekly bosses. Quick challenge. It's difficult to raise new characters when you can't access the boss drops needed to ascend a certain character. Totally true. อ๋อสามารถเข้าไปได้เลยเหรอ Travelers who are at adventure rank 40 or above will have the option to quick challenge a weekly boss by navigating to the Trounce Domain section of the adventure handbook.All weekly bosses will be available ไม่ต้องเล่นเควสก็ไปบอสได้เลย Terror and the Wolf of the โอ North. เค Yeah, now we don't have to wait เราต้องเล่นเควสแล้วนะได้สามารถลุยบอสได้เลย talents and skills. Exactly. Also, we're introducing an update to Genius Invocation TCG. อันนี้ In version อัปเดตเหรอ 4.2, 3 new character cards and 5 new action โอ cards เค will มี be การ์ด added. ใหม่ There ๆ will นะครับ also สำหรับ be an TCG Accelerate Duel feature, which ก็ยัง will คง provide อั a ปเดตกัน smoother เรื่อยๆ gaming เนาะ experience. Pretty cool stuff. After the version 4.2 update, deck sharing codes will also be อ๋อ available. มี index Use sharing them to code show off ด้ว your ย strongest deck or take inspiration from other travelers. โอเค That's cool. That's awesome. And, you know, since the number of card combinations just keeps increasing, the number of decks a player can save has been increased from 10 to 20. Doubled. Double. And in addition, both the maximum number of starting slots and the number of slots การจัด unlocked เด็ก at each ทำได้ player มากขึ้น level นะแต่ถามว่า upgrade have been increased from 2 ถ้าใคร to ไม่ได้เล่น 4. ก็คงไม่ได้ไปสนใจเนาะ Double The, again. 40 โลในที่ the สุด developers have also made a number of optimizations to the Genius Invocation TCG interface. Heated battle mode อั and ปเดต the อ๋อ Forge Realms ตัว Temper TCG ก็ Endless มีการอัปเดต Swarm หน้า will ต่าง also return in หน้า version ตาของเมนู 4.2. นะครับ And in addition น่าจะ to ง่าย the ต่อการใช้ updates งาน made มากขึ้น to เนาะ Genius Invocation TCG, returning travelers will enjoy ample อันนี้ login อะไรอะ rewards and exploration guidance courtesy of the อะไรอะ Genshin Impact Project team. May those returning to Devat have a happy reunion. Aw, that's nice. Yeah. Plus, a new story key privilege has also been added so that อ๋อ returning travelers can enjoy ระบบ new สำหรับ story ผู้เล่น quests ที่ and hangout ห่างหายไป events. นานหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ น่าจะใช่ Red notification dots have also been optimized. Notifications that have already been cleared will no longer reappear when logging in on a different platform. Yo. Quest optimizations will also be available in version 4.2. The มัน first คือ one เพชร pertains to มันของ unlocking ของ story คนที่ quests. ไม่ได้เล่นนานครับ Travelers will now get to choose ก็ทราบ whether to accept อย่าง the เรา story ที่เล่น quest ทุกวัน after นี่น่าจะไม่ได้ unlocking it. น่าจะไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้วมั้ง Nice. And hopefully, travelers won't be overwhelmed by a sudden influx of quests anymore. The update has also made notifications about prerequisite quests even clearer, making it Okay, easier for oh, players มัน to จะบอก proceed ด้ว to ย certain content. ว่าต้องไปเล่นเควสไหน ดีหน่อย ค่อยดีหน่อย Okay, เนี่ย great. Oh, and it seems like that's all we have for the latest version update. I guess that means it's time for the น่าจะครบแล้ว 4.2 เนอะ special program to come to a close. เท่าที่ดูก็ครบถ้วนแล้วนะครับ Well, there's so much exciting stuff happening, and I know personally, aside from all the intrigue around the story and characters, I'm personally very Okay. jazzed for the Fun Guy events. Yes, how can you not be? They keep on adding so much cool stuff to this game. For me, I love the idea of the combat camera, but for me and Monsieur Novelette, we are here for the melusines. Well, this has been so much fun with both of you. I'm really grateful we could all be here today together. And honestly, I'm just really glad that we're gonna get to see how all these mysteries unfold.
And maybe, I don't know, maybe it'll have a nice ending in 4.2. We'll have to see. But that's it for the version 4.2 special program. Thank you so much, everybody, and see you all in game. Bye. ครบแล้วทุกคนจบสำหรับวันนี้ Your audience with the God of Justice Regina of many water has been number 8 please make sure to come on อ้าวโอเคเรียบร้อยนะครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับ Special โปรแกรม4.2 นะครับเป็นยังไงกันบ้างชอบกันหรือเปล่าพอใจกันหรือเปล่ากับสิ่งที่อัปเดตมาก็ต้องบอกว่าแค่นี้แหละคุณ เท่านี้แหละนะฮะเท่าที่ดูก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับมีทั้งตู้ตัวละครมีทั้งอะไรที่มีทั้งตัวเนื้อเรื่องแน่นอนว่ามันน่าสนใจอยู่แล้วเนาะในแพทนี้นะครับบวกกับตัวของตู้ตัวละครด้วยบอกว่าเข้มได้เวลาไปย้อนดูไลฟ์เกมน้องต่อจัดไปครับคุณนอนโอ้โหไงทุกคนเอาเป็นว่ายังไงแล้วก็ตามนะครับอยากติดตามข้อมูลยังไงตอนนี้ใน HoloLab น่าจะมีข้อมูลให้ได้ดูกันพอประมาณแล้วเนาะผมไม่แน่ใจว่าหน้าตาของไม่ใช่พี่ต้องบอกว่าแหล่งรวมข้อมูลของใน HoloLab เขาเปิดหรือยังเดี๋ยวไปดูสักแป๊บนึงแล้วกันผมไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะรู้สึกว่าช่วงนี้เข้า HoloLab ไม่ได้เนาะใน PC ผมแต่ว่าในมือถือยังเข้าได้ปกตินะอาจจะเป็นปัญหาทางเทคนิคหรือเปล่านี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับเข้าได้แฮะวันก่อนเข้าไม่ได้มีหน้าเช็คอินแต่ว่าหน้า 4.2 ยังไม่มาโอเคเรื่อง 4.2 นี่อาจจะต้องรอคุยกันอีกทีแล้วกันนะครับผมน่าจะได้คุยกันทีวันก็น่าจะเป็นวันอังคารไม่ใช่วันอังคารผู้ผิดน่าจะเป็นวันอาทิตย์เนาะพรุ่งนี้อาจจะไม่อยู่นะครับแต่เดี๋ยวไปดูย้อนหลังตัวไลฟ์แป๊บนึงเนาะแป๊บนึงนะดูได้ไหมเนี่ยแป๊บนึงนะครับ โอเค ดูไลฟ์ในไลฟ์ โอเคนะแป๊บนึงนะทุกคนนะอันนี้ผมดูแบบว่าไม่เปิดเสียงแล้วกันนะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเสียงมันจะตีกันนะครับก็เท่าที่ดูแล้วเนี่ยพื้นที่ใหม่เนาะที่เราจะได้ไปลุยกันนะครับอยู่ทางด้านขวามือของเมืองเขาเรียกว่าอะไรอยู่ทางด้านตะวันออกเนาะตะวันออกของเมืองฟอนเตนนะครับตะวันออกเฉียงใต้นะครับก็ต้องดูดีมากเป็นอะไรที่ดูดีมากเลยนะครับก็เดี๋ยวไปดูในส่วนของอันนี้มันจะเป็นคัสซีนนะพวกคัสซีนแบบว่าดีเวอร์ดูดีมากอันนี้น่าเป็นAssassin's Creedนะครับที่เราจะต้องไปลุยกันในส่วนของเควสWorld Quest เนาะใครยังไม่ได้ลุยนะครับมันอยู่ในช่วงของ World Quest เนาะแล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นคัสซีนเนาะตอนที่พี่วานเขามาสู่โลกของเทวัตแล้วก็มีตัวของพี่ชายคอยมาช่วยนะครับน่าจะมาช่วยเราแหละดูทรงไม่น่าช่วยวานหรอก ไม่น่าช่วยวานหรอกน่าจะมาช่วยเรานะแล้วก็มีนี่เราเห็นวานใช่ไหมปุ๊บแล้วก็ตัวละครใหม่ครับที่ยังไม่ได้มีการปรากฏชื่อยังไม่ได้มีการปรากฏชื่อใดๆเนาะโอ้โหต้องบอกว่า
ชุดเขาคอสตูมเขาสวยมากนะสวยมากคือถ้าบอกว่าเป็นอาจารย์ของชายพูดตามตรงนะจากข้อมูลที่มีอยู่ตรงนี้ผมไม่รู้ว่าโอเคมันอาจจะใช่ก็ได้แต่ผมยังขอไม่ยืนยันแล้วกันนะครับว่าเขาคือตัวละครอาจารย์ของชายเพราะว่าเรายังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับเขาเลยนะเรายังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตัวละครตัวนี้เลยนะครับโอเคในบทพูดมันอาจจะมีการกล่าวถึงก็ได้แต่เดี๋ยวต้องไปนั่งย้อนดูอีกทีเนาะโทนสีอย่างกับวานใช่ครับโทนสีสวยแต่จริงๆโทนสีนี้คือดูดีมากอะมันเหมือนในคือที่เราไปสู้เนี่ยมันอยู่ในห้วงอบิสหรือเปล่าเราก็ไม่แน่ใจนะคุณนอนแต่แน่นอนว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจ ตาสีแดงด้วยนะเอาเป็นว่าน่ากลัวพอสมควรแล้วกันนะแล้วก็ส่วนของตู้ตัวละครตู้ยุสายวะครับตู้ตัวละครตึบตับต้องหมดนี่ก่อนนะห้วยเลยนี่ตู้ตัวละครนะครับอย่างที่เห็นนะฮะหมอไปกับฟูรินะซึ่งมาพร้อมกับตัวละครชาร์ลอตที่เป็นตัวละคร4 ดาวภายในตู้ตัวหนึ่งนะครับอีก2ตัวไม่รู้ก็ไปรอสุ่มกันเองแล้วกันนะก็ต้องบอกว่าสู้ๆนะครับใครที่เก็บเพชรเก็บอะไรรอน้องฟูรินะนะครับสู้ๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะฮะรวมถึงตัวผมเองด้วยนะ เพชรจะพอไหมเนี่ยเพชรไม่น่าพอดูทรง รอดูแล้วกันนะครับรอดูแล้วกันนะว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับการเปิดตู้ตัวละครรอบนี้นะส่วนตู้ครึ่งหลังก็อย่างที่เห็นนะครับอย่างที่เห็นกันไปแล้วนะก่อนหน้านี้นะฮะเป็นตู้ของชายหนุ่มคนหนึ่งเล่นมุกอีกคนหนึ่งโดนมุกเล่นนะฮะ สำหรับพี่อายาโตะนะครับจะมาพร้อมกับไซโน่เนาะก็ทั้ง2ตัวเป็นตัวละครพี่ไซโน่เนี่ยแน่นอนว่าเป็นDPS นะครับหรือว่าที่เราชอบเรียกกันว่า Hyper Carry ใช่ไหมส่วนอายาโตะนี่เล่นได้หมดเนาะทั้งซับดาเมจซับ DPS หรือว่าจะเป็นตัวของ DPS หลักเลยก็ได้นะครับผมยังไงก็ลองพิจารณากันดูแล้วกันนะครับในแพท 4.2 นี่ก็ต้องบอกว่าตู้ตัวละครมันค่อนข้างที่จะชัดเจนนะว่าเราจะต้องไปมุ่งไปเปิดตัวไหนกันแน่นะครับ เอาว่าใครที่ยังไม่ได้มีแพลนอยู่ก็เตรียมตัวรอกันไว้ได้เลยนะครับมีตังค์หมดกันนะบอกเลยรอบนี้ โอเคทุกคนตอนนี้ก็เป็นเวลา 2 ทุ่มแล้วนะครับพรุ่งนี้วันเสาร์ผมน่าจะไม่ได้มาไลฟ์นะครับน่าจะมีธุระปะปังไปด้านนอกต่อนะครับแต่ก็วันอาทิตย์เจอกันเหมือนเคยแน่นอนนะครับวันอาทิตย์เจอกันเหมือนเคยแน่นอนยังไงก็เดี๋ยวไว้เอาข้อมูลมานั่งคุยกันเล่นๆในวันอาทิตย์สำหรับการเป็นเซสชั่นของคุยเพลินเดินสะดวกแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเอามานั่งคุยกันเพลินๆในวันอาทิตย์แล้วกันนะครับอายาโตะถ้าปั้นดีๆมันจะตีมอนได้ทะลุทะลวงหมดทุกตัวนะคุณใช่ไงอย่างที่ผมบอกไงก็ถือว่าเป็นทั้ง DPS แล้วก็เป็นทั้งซับ DPS ได้ไงฮะอันนี้ผมไม่ได้พูดอะไรผิดนะคุณเบนอย่างที่บอกนะครับสามารถเล่นได้ทั้ง2ตำแหน่งทั้งเป็นซับ DPS แล้วก็ DPS ด้วยนะครับเป็นตัวละครที่ดีแน่นอนนะครับทั้งอัลติเมทของเขาก็อัลติเมทของพี่อายาโตะเองก็ถือว่าเป็นอัลติเมทที่มีคุณภาพมากนะครับวงกว้างแล้วก็ทั่วถึงกันเลยทีเดียวนะเอาเป็นว่ายังไงก็เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีวันอาทิตย์แล้วกันนะครับส่วนพรุ่งนี้ก็น่าจะขอตัวไปทำธุระปะปังข้างนอกนะจ๊ะคงไม่ได้มาไลฟ์นะครับยังไงก็ทุกท่านก็วางแผนกันให้ดีแล้วกันนะครับสำหรับตัวละคร 4.2 ที่กำลังจะมาถึงในวันอังคารไม่ใช่วันพุธหน้าเนาะไม่ใช่วันอังคารวันพุธหน้านะครับก็เตรียมตัวเตรียมเพชรกันไว้ให้ดีแล้วกันนะครับผมหมายถึงมันขึ้นอยู่กับปั้นนะคุณครับแน่นอนมันก็ขึ้นอยู่กับตัวการใส่ของอยู่แล้วนะครับเป็นเรื่องปกติอยู่แหละโอเคงั้นวันนี้ขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับเจอกันอีกทีวันอาทิตย์นี้นะครับผมยังไงก็ทุกท่านดูแลสุขภาพกันให้ดีด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ขอบพระคุณมากที่เข้ามาร่วมรับชมไปพร้อมๆกันแล้วกันนะครับเจอกันอีกทีวันอาทิตย์นะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนแล้วกันนะครับทุกท่านสวัสดีครับ